Deklarasi Pemilu Damai tahun 2024 Provinsi Jawa Barat. Kami peserta pemilu tahun 2024 Provinsi Jawa Barat dengan ini menyatakan, 1. Akan melaksanakan pemilu tahun 2024 yang damai dan kondusif. Untuk mewujudkan demokrasi yang bermartabat. Untuk mewujudkan demokrasi yang bermartabat. 2. 2. Akan mematuhi dan mentaati segala bentuk peraturan, segala bentuk peraturan dan ketentuan yang berlaku, dan ketentuan yang berlaku, serta menyelesaikan permasalahan pemilu tahun 2024, pemilu tahun 2024 sesuai dengan koridor hukum, sesuai dengan koridor hukum. 3. 3. Menolak upaya-upaya yang dapat menimbulkan perpecahan, yang dapat menimbulkan perpecahan di masyarakat, di masyarakat, dan menghindari kegiatan, dan menghindari kegiatan yang bersifat provokatif, yang bersifat provokatif, menghasut, menghasut ujaran kebencian, ujaran kebencian, serta tidak menggunakan isu SARA, serta tidak menggunakan isu SARA dalam pelaksanaan pemilu tahun 2024, dalam pelaksanaan pemilu 2024. 4. 4. Akan menciptakan situasi dan kondisi tetap kondusif, situasi dan kondisi tetap kondusif di wilayah hukum Polda Jabar. Wilayah hukum Polda Jabar. Terima kasih. Ini adalah provinsi pertama yang saya lihat yang melakukan pertama di Indonesia deklarasi untuk pemilu yang damai dan kondusif.